Ayidde gashshitinayi gallona hiittoote keere heedhinoyi? Mootichu Yesuus Kiristoosi su'mi keere iilla'ne gede ki'nera soyemmo. Tenne umi roso Soqqamaasamate maxaafi giddonni fooliishsho mittetenni hananfummonna ledo sayinsummohu gedensaanni tenne soqqanshora hasiisaari lamu coyi giddo interneetenna caabbichu giddo 4 barri geeshsha woy 5 barri geeshsha caabbichu ane qachira baino daafira xaadate didandiinoommo. Maganu fajjo ikkeenna techo hakko caabbichi leellino daafira hakkoye caabbicho afi'roommo daafira techo xaadate dandiinoommona Maganoho galatu iillo. Sa'u rosi aana kulummo'nente gede tenne soqqamaasinete maxaafi aana fooliishsho mittete Yesuusi soqqamaasine alba waajjaano ikkitinori ammanoteno kaajjitinokkiri Yesuusi amadami barra agurte xooqqinori xooqa calla ikkikkinni mannu albaanni iso lowo geeshsha kaaddinori danfoommo yitinori Konni soqqamaasinete maxaafira dange la'neemmo woyite lowo geeshsha ejjeetto ikkite Yesuusa soqqantannaati lanfeemmohuna maati insa togo asse soorrihu yitaataati la'noommohu. Hattee roso giddo tenne insa togo asse soorre kaajjisharanna Yesuusi Kiristoosira ejjeetto ikkite darga darganko dodante lubbonsa sayisse uyitara dandiinsansari maati yine hattee giddo la'ne Onte coyeti coyi'noommohu hakkiicho la'noommohu hattee fooliishsho mittete giddo. Umihu insa kaajjishinohu tenne balanxe ka'ne kikkinse sa'neemmona, kaajjishinonsahu mittunna umihu Mootichu Yesuusi Kiristoosi reyote kai gedensaanni ontaa barra insa ledo sayi sayi Maganu Mangiste malabbaaro, Maganu Gashshooti malabbaaro rosiisanni ledonsa itayi, ledonsa agayi, ledonsa fulayi, ledonsa eayi keeshshino daafira Iyesuus Kiristoosi insa waajjitino reyo qeele, layinkitano insa dammo billaallite ba'inore ko'mikkinni gamba asse alba rosiisanni noonsa roso hanafe rosiisanni ledonsa sayiseenna illensa la'ino daafira albiti waajja baala giddonsanni fulteenna kaajjate dandiisinonsahu soyaanni noonsahunna rosiisanni noohu Mootichu Yesuusi reyo qeele kainota affino daafiraati. Tini ninkerano kaajjishshaankete. Soyinonkehu Mootichu, magansi'neemmohu Mootichu reyo qeele kaino. Reyo yaa baalisi qarrira aleenninna umo ikkitinote. Hattee reyo qeele kaino Mootichi ledonsa ofolle, ledonsa ite, ledonsa age, barru tuqa shoyilloo barra hashshanna barra rosiisay insa ledo keeshshasi layinki sayikkita waajjitaakki gede kaajjitaakki gede assiyonsa. Hatti umi korkaataati. Layinkihu kayinnina maati kageeshshi geeshsha kaajjisansara dandiihu yineemmo woyite hakkiicho la'noommoti maati? Uyinonsati qullaawu ayyaanu hexxo insa aana dirrate. Techo la'neemmoti waanna hatte kifileetina, hatti Qullaawu Ayyaani insa aana daye Mootichu uyinohu aanansa wo'ma alba isi insara uyinonsate kawiichinni fultinoonte Qullaawa Ayyaana adhitiniro soommo'neta sokka iillishatenna wonshate wolqa ikkaare wolqa adhitinanni daafira agadhe yinoti hatte aanansa wo'ma Qullaawu Ayyaananni wo'ma albi ayimmansa soorriteenna bashsho waajjitino manni albaanni wongeela sabbakkara assitinonsati hatteeti taata la'noommo. Sayikkiti maati? Mootichu Yesuusi Kiristoosi insa albaanni uurre tamaarsiise uurrise rosiisa calla ikkitukki illensa la'annaati iima hige ha'rino. Iima hige ha'ri woyite kayinni mulensa uurritinori Maganu soqqaano maati kowiicho uurritine la'inannihu? Kuni iima hige la'inanna ha'rihu togo la'inanna wirri higaa yiteeti farcidhinohu. Konni daafira tini hawaariyaate hashshano barrano Mootichu Iyesuusi Kiristoosi ga'a daanno, eembarra daanno, ka'iidi soodo daanno barra affinokki daafira sekkite wongeella soqqantanni keeshshitino. Kaajjite wongeellaho soqqantanni keeshshitino. Mootichu Iyesuusi Kiristoosi daanno barra xa'midhino insa. Ati Israeelira tenne gashshoote qolatto mamooteeti yite xa'mitu woyite, hatte yaa mayyaate? Mamooteeti layinkita higattohu? Tenne uullara dagge mookke mangistekki uurrisa'rattohu mamooteeti yite xa'mitino. Hatte ki'ne affinara. Maganu difajjino di? Alba wongeellu giddo rosiisaa waro Mootichu Yesuusi Kiristoosi beettu nafa dafino higeemmo barra. Mamoote higatto yineemmo higeemmo barra beettu nafa dafino kayi higeemmo. Xaano ki'ne tenne afate ki'nera difajjinoe. Fajjinoe'neti maati? Qullaawa Ayyaana mitine wongeella calla sabbakate. Ga'a higara dandeemmo, eembara higate dandeemmo, ka'iidi soodo higate dandeemmo, daanno diro higate dandeemmo, barranna saate afate kayinni ki'nera dikulloe. Maati tini insara kaa'litihu? Tini insara kaa'litihu maati? Ga'a daanno mootichu. Mootichu daanno wote bereoo gede shollineemmokki gede seekkine wongeellanke haa'ne soqqamme soqqamate dodate kaajjitaa gede assitiyonsati korkaatu mittu Mootichu Iyesuus Kiristoosi higaaho. Uyinonketa anga woriyota sokka hiissitini yee xa'mate higaa Mootichaati. Tenne affino daafira gobbate baalaho fincante wongeelaho yite lubbonsa sayisse utate badhe gaakkire ikkitino. Tini sayikkiti. Shoolkiti kayinnina kuni mannu Alba tsalote huuccatto huucci'nanni wote Mootichu nafa insa ledo fule huucci'ranno wote insa goxxeenna isi ha're huucci'ranno. Huuccattote lowo geeshsha kaajjitaare di''ikkitino. Hakkuyi gedensaanni kayinni Mootichu insawi baxxerihu gedensaanni mittu wodani ikkite mitteenni gamba yite mittu wodani Magano huuccidhaare ikkitino. Hatti huuccatto xaano insa wongeellaho ayeno waajjitukkinni Maganu albaanni uurritaa gede assiyonsa. Shoolkihu, ontihunna macarrashuhu maati? Bashsho Mootichu Yesuusi Kiristoosi insa rosiisaa woyite ayewoteno assaarirano rosiisaarirano maxaafaho aana Maganu qaale aana hee're aanabbawanni loosaata affino daafira xaano huuccidhanni heedheenna Maganu leellishiyonsata woyini meggelete uyinonsa xawishshira Beteleyimi Yihudu darga wolu adhaati alba Maganu xaanfeenna worroyete yite Pheexiroosi gotti yee kae Maganu qaale meserete assi're ise aana assa hasiissaansare assitaa gede assanna la'neemmo. Hakkuno maati? Loossaare baala Iyesuus Kiristoos ha'rihu gedensaanni te hajora Maganu qaali mayyaanno yitaamanna ikkansaati. Alba kulummo'ne gede manfasaawi heeshsho woyinim qullaawa heeshsho lopha mannuyita bandayihu aye hajarano Maganu qaali te hajora mayyaanno yee kae tikikkilenya malse Maganu qaali giddo isi qole Magano hagiirsiisa darajira iillate. Hakkoye dirima iilliyo manchi uwaaha dikkiyo, callichu Magano magansi'rara dandawo, mannu qarrira malse qolara dandawo. Silezi manfesaawe heeshsho Maganu qaale mayyaanno te hajora Galtete hajo ikkitara dandiitanno, mangistete hajo ikkitara dandiina, mannu hajo ikkitara dandiina. Kayi kai coyira rahe Maganu qaaliwa daye te hajora Maganu qaali mayyaanno yee hakkuyi gedensaanni Maganu qaali yaannota adhe tikikkilenya dawaro qole Magano ayirrisa darajira iillate. Manna lossinanni wote hakko darajaati iillinsa. Insano hattoo manna ikkitino daafira kaajjite Maganoho soqqantannaati la'neemmo. Tini ontenti kayinsummoti umiti Mootichu Yesuus Kiristoos kaino Mooticha ikkinoti, layinkiti Mootichu Iyesuus Kiristoos insara Qullaawu Ayyaana hexxo uyinoti hexxo insa aana wo'mase, sayikkiti Mootichu ha'rinohu layinkita higaata afansa, shoolkita tsalootete kaajjansanna ontita Maganu qaale aana heedhe looso loossaare, soqqama soqqantaare, Maganu qaali massagantaare ikkansa kaajjillinsara waanna meserete ikkitinota hanafo ikkitinota la'neeti sa'noommohu. Techo kayinni layinki miraafira la'neemmo woyte layinki fooliishshora la'neemmo woyte wona yinummonte gede layinki fooliishsho Qullaawu Ayyaani wo'manna hexxo wo'manna hatti abbitino gumi maati yitawo riisenniiti la'neemmo. Tenne riisera la'neemmo woyite alba Mootichu Yesuus Kiristoos umi miraafira Qullaawa Ayyaana wo'mitinikkinni ko katami giddonni soqqanshote fultinoonte yinoti ontawa isi harihu ontayikki barrinni insa aana Qullaawu Ayyaani daannaata la'neemmo tenne miraafete. Hattee yannara barru ayyaanaho. Ayyaana ayirrissaho, diru diru ayirrissaho ayyaani mittu Maganu uyinonsahu Baalisi Israeelaawe ikkinohu diroho wixa wixi'rinoha gamba assi'rihu gedensaanni gamba assi'raha wixa Maganu uyinonsa daafira dirunni mitte hige gamba yee. Noonsare baala gamba asse adhe gobba gobbate noori baalu mittowa gamba yite Magano galatta barraati hakko barri. Hakko jili barra tini Yesuusi soqqamaasineno hakko manni ledo xaaddukkinni ofoltaa mine heedheenna Qullaawu Ayyaani insa aana daye dirrannaati la'neemmo. Kowiicho mayyaanno hakko barri iillihu gedensaanni yaanno. Gobbate mittu wodaninni ikkite yawo insa baalisi. Mittowa gambate noo yannara heddukkinni bashshoe gamba yitaa gedeetilla insa gamba yiteyo heddukkinni yawo. Mittuno heddukkinni bubbe waajjinoe bubbe gede ikkite Mayi dayinsa huuro maccansara daggu. Bubbete gede dhodhookkayi nooti bababababababa yitayi nooti bubbe maccansayi macciishshitu yaa ofolteyowa heedhe. Hakkuyi gedensaannina arrabo labbewori giira mittu mittunku aana ofoltanna la'u. Sayikkitana Hakku baalisi aanansa ofollihu gedensaanni, giirate gide aanaho ofollinsa gedensaanni, baalisi Qullaawu Ayyaaninni wo'mitu. Mama heedhe? Ofolte heedhe. Hakkuyi gedensaanni ofoltewa heedhe Qullaawu Ayyaani wo'mite, Qullaawu Ayyaani wo'mitu woyite Maganu uyinonsa haaru afiinni coyi'ra hanaffu. Togoonniiti hakku Qullaawu Ayyaani insa aana wo'mihu. Umita ofolte heedheenna. Ofoltewi ubbukki, bata yitukki, ga'nantukki, ofolte heedhe huuro macciishshitino. Umonsa habbukki, macca manchuyti macciishshahu wodana manchu hawa hoogirooti. Qullaawu Ayyaani mannu wo'ma woyte wodana hawisiisaha dikkino. Maganu mannu ledo hasaawateeti hasi'raho. Maganu hukatete Magano dikkino. Ofoltewa heedheeti dubbe wombarensaani. Bata ditino, diga'nantino. Insa wo'mitu garinniiti ninkeno mine minenke Qullaawu Ayyaaninni wo'mineemmohu. Hiitto ikkineeti wo'minannihu? Qullaawu Ayyaani aanansa daye maccansa hattee bubbete damtse macciishshitu. Arrawo lawaari baalisira giira aanansa ofoltu, illensa la'ay no, maccansa macciishshitay no, afiinsa coyi'ray no. Wodaninsa wodaniiti no, tenne baala ikkaare la'ahu wodanansa habbukkinniiti. Layinkete damo ofolteewa heedheeti. Qece ditiyo, wombarensa dubbiyo, gante dikartiyo, gonnete nooha digantiyo. Koye heedhee Qullaawa Ayyaana adhitannaati la'neemmo ofoltiyo gedeenni. Umi yannara Qullaawu Ayyaanu mannu aana togo ikke dayiro xa bata assaa mikiniyaati may no? Gorrine tungoyi lukkichi gede bata yinanni gobba gunde Qullaawu Ayyaani wo'mineemmo yinannita mamii abbinoyete? Umo hambe umo shoolenna onte saate hawwune umbe umo hambe Qullaawa Ayyaana wo'minoommo yine barxa yine umbayeti mamii abbinoyete? Umi barra nafa wo'mitiyori Qullaawu Ayyaani hakko barraati dirriyo. Hakkuyi gedensaa Qullaawu Ayyaani agure dariyo. Koye noo mannira baala wodanisira wo'mayi loosayi wo'mayi loosaati keeshshiyo. Konni daafira Maganu qaali aana anfoyekkita tsaanfoyekkita mitto darga maasiraju nookki limimmide assira mannuwi calla la'noyi daafira Maganu ledo giwansiishshaho. ስለዚህ Qullaawu Ayyaani xaano ninkera baalisira hexxo uyinoe Qullaawa Ayyaanaati koye insa wo'mitawooti. Konni daafira Qullaawu Ayyaani hexxo aanansa wo'mitannaati konne miraafe aana woyini fooliishsho aana la'neemmo waannu gumi. Maganu yiinori aanansa wo'mannaati. Tonne barra saikki hakko barra Yesuusi harihu gedensaanni aanansa wo'manna la'neemmo. Maganu coyi'rinoru Maganu yiino barra wo'masi digattanno. Ofoltine koye agadheeti yino. Mamoote daggaro insano diaffino. Assidhayi bashsho huuccidhayi gamba yitaa gedella gamba yitino. Hakko heedheenna heddukki dhadhadhadha yitaati qullaawu dimtsi Maganu huurooti ikkina huuro hattee kayiseho ayi kayisiro anfoyiri dino. Hambabalatte bubbe ka'inohu gede gobba baala dhodhookkaata hattee macciishshitu. Hattee macciishshita heedheennanni insara Maganu ille faneenna arrawo lawiyori giira baalisi aana ofoltaata la'u. Me'eho insa hakko darga ofolteori xibbehonna lemoo mannaata. Hakkuyi baalira mitteenni hawaariyaateten hakko ayyaani, deqqe mazaamurteteno hakko ayyaani. Baxxiyokki baalisira dirrannaati la'neemmo. Baalisi hakko ofolteyowa heedheenna. Baalisi ikkawo. Kae kukkubbeehu dino, uwiyohu dino, diborreessinoe koye, hawwu asseesihu dino. Baalisi la'ayino, hakku mayi daanno wote arrawo lawiyori daye mannaho giiraatti ofoltaa wote. Maccansa macciishshitayino, bubbe dhodhookkaata. Arrawinsa Maganu uyinohunni haaru qaalinni baalisihu Baalisin affiyokki qaali baalisi ofolte heedheeti coyidhayi. Miknaato Maganu siraatete Magano ikkiyo daafiraati. Batassansari dino, karaansari dino, hawassansari dino, wodana so'risiisansari dino. Maganu wodanaho coyi'raa Magani hiitto ikkeeti mannu wogana wodanasi so'raa gede assaahu? Diwodanahooti Maganu coyi'raahu, diwodanahooti Maganu xaadaahu, Maganu di mannu ledo hasaawaa xaadaa Maganooti. Hawwa asse manna wodana hunaa mikiniyaati mayi noosi? Hatto assahu sheexaanehonna mannu simmeete callate. Mannu simmeete callate. Ku'u ko'i assaata la'aa daafo ninke aamiro taraabe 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 ku'u assaata la'nay Maganu qaali mayyaanno yine wona yinummonte gede hawaariyaate baalasi soqqamaasine baala kaajjishehu te hajora Maganu qaali mayyaanno yitaata darajira lophonsa iillate koye la'neemmo woteno hatteeti leeltanni no. Maganu qaali mayyaanno? Qullaawa ayyaana balaxxe lophi wo'mituri insaati komannaati. Komanni aana ikkiyokkiri ninke aana ikkaa mikiniyaati korkaatu mano. Hatti hatto ikkitaa yaannori mano. Kowiicho la'neemmo woyite togo ikkiteeti wo'mitiyo. Te yannara kayinni aggaxamete maati noo togo togoo qullaawa ayyaana insa wo'mitannaati la'neemmo. ስለዚህ la'neemmo wote maati kalaqaminohu xa tenne miraafe aana Maganu hexxo wo'mate. Maganu ayera uyino hexxo? Insara uyino hexxo. Maganu uyino hexxo olante wonshi'rattota di''ikkitino. Olante woshshi'rattota di''ikkitino. Wole hexxo nafa ikkituro, heeshshote hexxo nafa ikkituro. Maganu yiino yannara ofoltine heedhineennati Maganu wonshawo. Tenne alee hexxo Maganu mannaho uunoti dino. Qullaawu ayyaanu wo'ma hexxo aleenni ikkitinoti dino. Mootichu Yesuusi nafa mayyiinsa tenne hexxo kulaa wote ani harummoro woyyaa'ne di. Ani woyyaa'ne ani harummoro. Ani harummokki qullaawu ayyaani ane darga didaannona. Ani harummoro ane dargaati daannohu. Isihu kayi woyyaawu maati baalisi giddo hee'raa daafira ani mine'ya galeemmote ki'ne ledo digaleemmo. Yesuusi galiyo minira ledosi galiyo manchi ledooti leerawo. Mikniyaatum isino maalunni wossanamino daafira mitteenni duuchunkuwa hee'rara didandawo. Qullaawu ayyaani kayi daanno wote qullaawu ayyaani Magano ikke hee'renni baalisi giddo baalisi manni ledooti hee'rawo. ስለዚህ ani harummoro woyyaa'ne ki'nera qullaawu ayyaani dayiro ki'ne ledooti ofollaawo ki'ne ledooti hee'raawo shashifatisay ki'ne ledo qarru giddo shashifata hasi'raawo qarrameyonna rakkameyo mannaati. Shashifatisaawo qullaawu ayyaani hakku daanno'ne ledo'ne hee'raa daafira mittu manyi sheshifatte hasi'raado woyte wolu hasi'ra hoogara dandawo. Hagiirru giddo hee'rara dandawo. Misgaanu giddo hee'rara dandawo. Sheshifatisaawo kayinni qullaawu ayyaana te hashshara kowiicho xa ofoltine macciishshitinanni manni sheshifata hasiisaa'ne coye hee'riro ani sheshifatisa'mamana didandee. Maalu sheshifata hasiisara didandawo. Maganu wodani'ne giddo woriyoti giddo'ne woriyo qullaawu ayyaanaati sheshifatisawo. ስለዚህ ያ sheshifatisara dandaanno qullaawi ayyaani daa'ne geeshsha agadhe yino darga ofolte agadhitiyo manni konne qullaawu ayyaani hexxo wonshansannaati macciishshineemmo. Magano agadha hasiissaho Maganu woriyo darga hee'neeti. Magano shorrine damande Ameeriku, Awuroppu, Israeeli ayewa marre Maganu shorrine amandayi Magano dikkiyo. Maganu hee'noommowa daanno Maganooti. Ofollinoommowa daanno Maganooti. Woriyonke dargaati Maganu daye ninke sheshifatisawo qullaawu ayyaani wonshawo. ስለዚህ kuni qullaawu ayyaani wo'ma tenne fooliishsho giddo mitto gumaati. Layinkihu qullaawu ayyaani wo'ma calla di''ikkitino. Kuni qullaawu ayyaani wo'mitu gedensaanni soqqama hasiissaansata balaxe kuliyonsa Mootichu. Hatte hawaariyaatete soqqamano tenne miraafe giddo hanafantaati hanafantanna Maganu qixxeessanna la'neemmo. Kobarra wona yuummonte gede gobba gosatenni Magano waajjitaa manni huucciraasine konne Ayihudete hayimanote darga dargaho massaggaari gobba gosate nooti baalu. Israeeli katami Yerusaalamete giddo ofolte Magano magansidhanni no hatte yannara. Hatte huuro insa macciishshituni komannira marte maccansara e'e huuro. Hatte huuro ma assitawo manna ofolliyowi gudisse mayi kalaqami yite co'o yee katamu manni insawa gamba gede yaanno gede assitino. Bubbete huuro. Maganu looseemmo yiiro afoo loosa hoolaari dino. Manna Maganu minira huuccine abbinanniha di''ikkino. Maganu looseemmo yiiro bubbete manna abba. Maganu qaale macciishshaha manna abba. Bubbete abbannaati la'neemmo. Hattee bubbete abba manni kayinni wodaninsa kisamaa gede Maganu balaxe insa afiinsanni hakko mannira coyi'ranna la'neemmo. Insa hidde dicoyidhino, affe dicoyidhino, uunonsa Maganu qaali qaalilla coyidhino. Coyidhaa qaale kayinni hakkoye daye manni qaaleeti. Hakkuyi daafira hakkoye macciishshitiyori masse Maganu qaale macciishshate wodanu fa'namannansa la'neemmo. Hindee ko manni te yannara ninke qaalinni Magano ayirrissanna. Mannu lissaanete coyi'raa qaale afoo Magano ayirrinsayiho giddo no. Magano ayirrissanna iso guweessitannaati macciishshineemmohona ko manni ma ikkitiyota. Kuri xa hatto yitaa manni gobba gotase egennantino hayimanotenyaati. Insaati Maganu tawokkaye assite umonsa la'aari. Koye kayinni minshoye manni, maaxante noo manni, uminsa calla gamba yitiyori, insa hattee gobba gosate giddo hayimanotenna woynim Maganu qaale tamaartiyokki yinoye manni, uminsa qaalinni, macciishshitaa qaalinni, baalesilxaanete qaalinni Magano ayirrissanna macciishshita. Bashsho ayirrisate insa calla Maganu wokkalewo gede assidhiyo mannaati kuni. Inde kun coyi maati? Dimbitiyo yineemmokki gede gana soodooti. Didimbitiyo yinayikki gede insa affiyokki qaale uminkehunni coyidhayi no. Kuni coyi maati? Haleluya. Manchu layi hattoowa xa'mirara wodanasi fanaare manchu giddo loosaahu Maganoho. Maganoho loosaa. Manna olamme Maganuwa abbinara didandiinanni. Maganu mannu wodana qeelate loosaa looso manchu loosara didandaanno. Maati yitayi xa'mitaa woyite kowiicho la'neemmo gede noori tonaa lamunku hawaariyaate mitte Pheexiroosi shoottee tenne xiyyaqera malse qolara dikai. Shoottee kaawoote baalisi gambate mitteenni uurritannaati la'neemmo. Pheexiroosi aye woteno wongeela la'neemmo wote konne hawaariyaate baalasi massagaa mancho ikkeeti leellaahu dooramanna dila'no. Pheexiroosi didoorroy kageeshsha. Kayi amalisi baalu rahe coyi'raa daafira mereeronsano kayinni dirunni isi baalasi rooriyo daafira ku'urino iso agartaa daafira kae coyi'raahuno isooti. Yiqirta. Kae coyi'raahuno isooti. Waajjitinonte hanxishsho ki'newa diillitanno. Hanxishsho waajjinanni yanna ikkitino daafiraati. Inna kae coyi'raahu isooti. Konni xaano xaano qullaawu ayyaani wo'me shootti yaanno wote ledosi shoottitu bashsho isi calluuti uurrawo. Yesuusi Kiristoosi saayiseo xiyyaaqera nafa xa'maa wote xa'mote callichu uurreeti dawaro qolawo. Techo kayinni mittee uurritanna la'neemmo. Isi uurrita tonaa mittunku ledosi uurritu. Mittee amadante uurritu. Mitte amadante uurriteennaati Pheexiroosi insara malse qolayi xa majammarantu hawaariyaate diqullaawa ayyaana calla wo'mitaana xa agelgilooti jammarantu. Qullaawu ayyaani wo'ma gedensaanni taaga gobba gosate Iyyerusalamete Biritaaniyaho Samaariyaho dagate baala fultine wongeela sabbakkino hadhine loossina yino loosi koye Yerusaalamete insa anga hanafamannaati macciishshin la'neemmo. Qullaawu ayyaana wo'me agelgilootete fulaakkihunna wongeela sabbakaakkihu wo'miya ayyaani maatiro umosi xa'masiissa. Layinkite qullaawa ayyaana wo'moommo yaanni Wongeellaho agelgilootesira qidime ayakkihunna sabbakaakkihu wongeella mannaho kulaakkihu mittu manchirano ikko kumu manchira hatte agelgilootera qidime aannokki manchi wo'minohu ayyaanu isi qullaawu ayyaanaatinso maati umosi wodanasi heeshshosi fonqola hasiissa. Mikniyaatum qullaawa ayyaana uyino waanno alaami diduroossaraati. Diayirrineemmo gedeeti. Didancha heeshsho gee'neemmo gedeeti. Diheeshshonke soorrantaraati. Qullaawu Ayyaani uminke aana dayinohu Mootichu Iyesuus Kiristoosi wongeella lallawate wolqa aankeraati dayinohu. Mitte beetekiristiyaane Qullaawu Ayyaani ammane wo'maye ammaneemmo amma yitayi wongeella loossaakki ikkiro sorote giddo noota gede assine la hasiissanno. Mikniyaatum Qullaawu Ayyaani waannu alaamu daannohu wongeelaho ninke kayisaranna wolqa aateeti. Wongeelaho kayisaakkinna wolqa aannokki ayyaani Qullaawa Ayyaana dikkino. Hakkuyi daafira Qullaawa Ayyaana adhitu gedensa mitte bukkite mannu albaanni ka'anna hakko manni taaga waajjine xoonqoyi mannaati. Hakko manni wona waajjine maaxammoyi mannaati. Ayyaanu dayihu gedensaanni maaxamatenna waajjate yinayiri dino. Wongeellu hajora reyate, wongeellu hajora ganamate, wongeellu hajara albaa fulate waajjitawuneeti dino. Taaga mitteenni mittu wodaninni mittee gambate huuccidhayi noo gede xaano mittu wodani wongeela sabbakate shoottite uurritannaati la'neemmo. Beete Kiristaanete giddo noo soqqamaasine mittu wodaninni uurrite soqqama hoogguro, mittu wodaninni uurrite mitto qaale coyi'ra hoogguro, agelgilootenna Beete Kiristaane albira ha'ra didandiitanno. Beete Kiristaane shaannohu maati? Babbadamoota, wodanu babbadamaati. Wodana badaari kalaqamiro manchu hattee kalaqamiha wodana badiyosi hajo baxxeyo manni ledo ofolle hasaawa hasiissanno. Osolle hasaawe tidhaakki ikkiro hakko manni mitte ikkeho mittu wodaninni looso loosaa gede agure hara hasiissanno. Agure harawa Maganu wodanino loosino ba'aakki gede isi wodanino ammaniyokki looso loosaakki gede facci asse agure hara. Baatto Magano wo'mitiyote. Maganu wodaninke giddo woreyo gedeeti loonsummoro wuxxitamma woynim guma laalleemmo. Hawaariyaate mitteenni uurrite mitto afoo coyidhannaati la'neemmo. Garamaa'ne coyi Pheexiroosi sabbake Maganu qaale kulihu gedensaanni wona dayi manni wondimmoochi hoy roduuwanke Pheexiroosiranna ledosi uurritino hawaariyaatera roduuwanke xama assino yite xa'mitanna la'neemmo. Baalasiiti xa'mitino. Wona Pheexiroos callu uurroomero rodoonke ma assino yite isi aanaati ille wortawo. Ille isi aanaati wortawo. Mittu manchi aana. Yesuusi mitto mancho calla hasi'roommero maaraati 12 manna galchayi ale woro qorayi insa tamaarsiisayi daafuraho. Pheexiroosi calla tamaarsiise hadhi diyaanno. Beetekiristaanete soqqansho mannu mitteenni gamba yee soqqamaa soqqanshooti. Mikiniyaatuno maati lawiyonne? Maganu mannaho elto aanno wote babbadeeti aanno. Yesuusa agurranna baalasi elto aanasi noo manchite baatto iima dino. Ku'u ko'ii xe'no wonsheeti beetekiristaanete giddo Yesuusi Kiristoosi albi see kae Yesuusa lawe leellaa gede assitara dandiitahu Maganu uunohu elto baala baalisi gamba yee soqqamaa woyite hatte beetekiristaane fooli Yesuusa Yesuusa yee su'naanno albise Yesuusa lawa. Hakkuyi daafira hawaariyaate mitteenni uurrite wongeella kultaa woyite gobbaa noo mannino mitteenni la'annansa la'neemmo. Sharro xa beetekiristaanete giddo affinoyi umo fule xawe leellateeti. Woyyoommohu aneeti yee leellateeti. Bergixi mannaho aanno Maganu elto babbadantino daafira mittu mittuwiinni luphi yaara dandawo. Eltosinni, egennosinni, uuno yannanni luphi yaara dandawo. Luphi yaa mayyaate kayinni hatteenni mitteenni noo manni giddo taalo ikkino manni giddo umiha ikkate ikkiina manna roora dikkitino. Senior paaster beetekiristiyaanete giddo hee'riro wolu ledosi agalaggaltaa manni ledo taalo ikkenni kayinni umiho mite lamene kiirrayi daafira umiho ikkiina mannaho aleenni nooha dikkino. Agelgiloote mitteenniiti shiimate yinanni soqqansho nookki daafira shiimaho yinanni elto nookki daafira tini hawaariyaate mitteenni uurrite shoottite ka'a woyite baalisi mitteenni lae jarana roduuwanke Pheexiroosinna roduuwanke xa kultiniri halaalehona ma assino yite xa'mitannaati la'neemmo. Ma assino yine xa'minohu di Pheexiroosi callaatina baalasi hawaariyaateeti. Pheexiroosi hatte soqqansho giddo umosi dileellishino. Ku'urino ledosi uurra isi coyi'rino qaali ninke qaaleeti yaansaati. Sokkanke mittete yaate. Agelgilootenke mittete yaate. Ledo uurrinoommoreeti yaate. Qaalu halaaleho yaate. Yaannori tikikkilete yaate. Mittee uurritu tonaalamunku. በጣም ይገርማል። Tonaalamunku mitteenni uurra yaa beetekiristiyaane mittee uurritino yaate. Ma assino? Ayya ma assino? Abeeti mannu wodani hakko darajira iilliro baqqa wongeellaho qixxaabee wodanaati yaate. Mannu ታውቃላችሁ mitto halaale kulo'ne manchu balaxe isi ayimma ammane adhikkinni Yesuusa amma'nara didandawo። Mannaho kula hasiissahu insa wongeela sabbakkawote kinnante ኃጢአተኞች Yesuusa shitinoeri ki'ne shitinoha mooticha Yesuus Kiristoosi ayirrise Maganu tenne asseyoteeti kowiicho sabbakkiyo. Konni daafira ma assino yitaa woyite Maganu gatono yaanno'ne cubbo'ne yaanno'nenna ninke gede Qullaawa Ayyaana wo'mitinanni gede mooticha Yesuusa ammanne። በጌታ በኢየሱስ ክርስቶስ እመኑና ተጠመቁ። Ammanne። Ammantinoyita kayinni su'misinni xammaqantine leelle komanna Ayihudete. Magano Anna ammantiyo mannaati. Qullaawu Ayyaanu noo gede ammantiyo dannaati. Insara qarra ikkiyo xa Mootichaho Iyesuusiiti. Maala uddi'reyo Magani hiitto ikke hee'ra yite ammana qarrantiyo. Hakkoye maala uddire uullara dayinohu Mooticha Magano ikkiyota ammantinayiro su'misinni xammaqamme tiyonsa. Su'misinni xammaqamme tiyo di su'misinni cuuamme tiyo di Ahizaabe ninke gedee manna di ikkiyo. Balaxenni Magano afeyo mannaati. Hexxo wonshi'riyo mannaati. Maganu ledonsa keeshshiyo mannaati. Doodhiyo mannaati. Mootichu Iyesuus Kiristoosi martine daga wongeela dagate sabbakkino gedensaanni anni'yanni beettunninna qullaawu ayyaaninni cuu'e yiino mikiniyaati hatti daga annano beettono qullaawa ayyaanano alba ammantinokki daafiraati. Alba affinokki daafiraati. Wongeelu tenne annano beettono qullaawa ayyaani maganimmanna gatisimma Dagate kullayi wote daga annano beettono qullaawu ayyaanano mitteenni ammante adhitaa daafira annunni beettunninna qullaawu ayyaani cuuama hasiissa ammanteota leellishate. Cuuama yaa wodanu ammannoere gobbaannu mannu la'aa gede leellinshayi doogootilla. Ammano giddoo noota gobbaanni la'aa mannira farci'rate mannu albaanni assinanni leellinshooti. Annano beettono qullaawa ayyaanano konni gedensaanni ammanoommo yaate. Kuriuuno annanna beetto qullaawa ayyaananna anna alba affe ammantino daafira Annunna Qullaawu Ayyaani su'minni cuuama dihasiissansa, bashsho noonsa ammanooti. Indawum insa daggete Magano magansidhanno. Magano waajjitaa mannaati yaanno koye. Magano yaanno kowiicho annaho. Aabi Magano magansidhanni nooreeti. Magano magansidhanni noori techo ammantinoha diikkino. Techo ammanna hee'nohu sabbankoe wongeelu Mootichu Iyesuus Kiristoosi taaga shitinihu kaihu ninke techo Qullaawu Ayyaani taaga yiinte gede wonshihu isi Mootichahona iso amma'neeti tiyo. ስለዚህ ነው በጌታ በኢየሱስ ክርስቶስ ስም ተጠመቁ ይታታቴ ብጥል assite adhite gobba mulaafate cancitai Ahazaabe Magano anna affinokkire Qullaawa Ayyaana affinokkire Yesuusa calla ammanne isi callu Maganoho yinara didandiinanni። ምክንያቱም አብኖ Maganoho፣ Woldino Maganoho፣ Qullaawu Ayyaanino Maganoho። Hattee ammannoeta kayinni daga ikkinoe daafira bashsho Maganu manna ikkinoekki daafira isi yiino gede su'minsanni cuuame leellisha hasiissaa daafira cuuamme. Hakkuyi gedensaanni ma assinanni? Qullaawu Ayyaani hexxo ki'nerano ki'ne gedensaa daanno ammanawa mannirano ikkitaata ikkitinota xawise kuleemmo'ne yaanni sabbakannansi la'neemmo. Hakko barra uurritinota di''ikkitino. Qullaawu Ayyaani wo'ma hakko barra uurritinota di''ikkitino. Ki'nerano uyinoyete ki'ne gedensaa ለልጅ ልጆቻችሁ daggaa mannira konni gedensaa sabbankai baalaho uyinoy hexxootina hattee adha hasidhiniro balaxxine Mootichu Iyesuus Kiristoosi ammana hasiissa'ne yaanna macciishshine. ስለዚህ Qullaawu Ayyaanu hexxo layinki bereketeeti ninkera, layinki alteeti gatishshu gedensaanni dagga altenna atooteho ninkera. Hatto assineeta ammanna balaxe gata hasiissa, amma'ne gata hasiissa Qullaawu Ayyaana adhate albaanni. Amma'nino manchira kayi amma'nanano hakko Qullaawu Ayyaani daara dandaanno. Amma'nihu gedensaannino Maganu hasi'rino barra wonshasira hasiissanno. Ammanotenni kayinni isi wonshasi barra adha hasiissanno. Konni daafira tenne miraafe giddo layinki gumi la'neemmohu Qullaawu Ayyaani insa wo'mateenna hatti hexxo wo'ma calla ikkitukkinni wongeelu sabbakama insano agelgiloote jammarte wongeela sabbakkannaati la'neemmo. ይገርማቸዋል። Sayikkihu kowiicho xaano sayikkihu maati? Ma assino yitu gede Mootichu Yesuus Kiristoosin ammannena cuuamme ta'u gedensaanni 6000 manni baalu Mooticha Yesuus Kiristoosa ammane hakku katamu giddo cuuami. Cuuame beete kiristaanete lexxeenna beete kiristaane Yerusaalemeti umi barra uurritannaati la'neemmo. Maganu galatu. Qullaawu ayyaani dirra insara agelgilootete doogo fana, agelgilootensanni mannu gata, gatino manni kayinni Axibiya beetekiristiyaane ikke Yerusaalamete beetekiristiyaane uurra hakko barraati wo'mitino. Mikiniyaatu Maganu uyino agelgiloote beetekiristiyaanete widoonniiti hadhawo. Silezi manfa Qullaawu Ayyaani uulla dirri barraati haaro gondoori beetekiristiyaane woyini Maganu manni gambooshshi kalaqamino. Amaaru afiinni beetekiristiyaane yinannihu Maganu manni gambooshsheho. Maganu manni gambooshsheeti. Hakko gambooshsheeti ekleeshiya yine Girikete qaali woshshinannihu hakko gambooshsheeti. Maganoho ko gambooshshi kalaqamasinni albaanni akkalu gondoori giddono Israeeli Maganu gambooshshe ikkeeti keeshshinohu. Akkalu gondoori beetekiristiyaane Israeeliiti. Woynim Maganu gambooshshi Israeeliiti. Hakkoye Maganu gambooshshe Ibiraawete qaali koali yinoha Ibiraawete qaali tsaanfoyeha wongeella Ibiraawete qaali borreessinoyeha Giriikete qaalira qolturi lamalawo geerri koali yinayiha ekleeshiya woynim beetekiristiyaaniteeti soorritino. Mama noo manna? Bulu Kidaanete noo manna. ስለዚህ ቤተ ክርስቲያኔ haaro gondoori ቤተ ክርስቲያኔeti koye kalaqante woynim Maganu gambooshshi kalaqame ikkina alba akkalu gondoori giddo noosilla Maganu hexxo hatti kayi unoho albaati. Insa nafa kowiicho di matsaafu giddo Yoonaasi giddo maanno unoha kowiicho Pheexiroosi kayisanna la'neemmo. Pheexiroosi garramaa'ne koye wongeela konne sabbaka wote sase hige shoole hige sase hige aaru gondoori giddonni Maganu qaale kayise coyi'ranna la'neemmo. Bashsho Mootichu Yesuusi Kiristoosi insa rosiisaa woyite Buluy Kidaanetenni woynim akkalu gondoorinni qaale kayise abbe insa rosiisawo gede Pheexiroosino xaano akkiyo coyi baalisi Maganu alba coyi'rioreeti wo'minohu. Togo yee coyi'rino gede, togo yee coyi'rino gede, togo yee Maganu coyi'rino gede. Agelgiloot ማለት ይሄ di manchu giddo fulawo. Maganu qaali togo yee coyi'rino gedeeti kuni coyi ikkinoho yaa. Gobba gosa gudinohu ko di xa Maganu qaale xaqqase coyi'ramanna di ikkino. Arrawinsanna afiinsa mannu maxinete gede coommahu gobbate wo'mu manni no. Maxinete gede coommahu. Afiinsa coyi'raare Maganu qaale asse mannu baalu adhaa gede assitiyori manna, insa kayinni Maganu qaale coyidhaakkiri. Coyidhaahu mannu aamiroyi fuliyo filsifinna yannate coye matsaaffate xinqitiyore uutaa manni. Maxinete gede coommitanna mannu baala wongeela konne agure Maganu qaali togo yaanno yaa agure hakko manna harunsayi haraa manna ikkiyo. Gobbanketi ninke manni beteley goofiyohu tennenniiti. Minesi wongeela sabbakahu dino. Ama kawa, annu ka'a, ooso kawa. Woxe xuudhitaare tenne nafa afikki Maganu qaali yaanno la'neemmo tenne layinkita la'neemmote kuri woxu hajora maricho coyidharo mancho halaalaancho Mancho tikikkilenya agelgaye ikkiyota bandayihu mittu gumi maati? Coyi'raa coye Maganu qaali giddoyi fushshe coyi'raa mancho ikka hasiissanno. Ani kowiicho hafayi naqeemmo coye halaalaanchonna xara ikkiyoro Maganu qaali giddonni seekkitine la'a hasiissanno. Arrawi'ya bicha coommiyo daafira isi tikikkile coyi'raani isi waanna agelgayeti mooti ninkehu waanna agelgayeti yitine hoode adhinoonte takattayano ikkitinoonte. Halaalaancho coyeetiho coyi'ranni noommo. Maganu qaali giddo fuleyohonso xe'eyo dargi noonso yitinayiriro qaaliwa martine fonqoltine seekkitine la'a hasiissanno. Maala godo'laa'ne dayehu ballu maalu xibbe diro Sidaamu manni dikonni wongeellu giddooti hee'reehu. Garensa nafaransa mitte beetekiristaane afidhinokkiri arraba calla coommitiyo manni maala godo'litaa'ne. Maara godo'litanno. Mittu manchi mitte kolleejete tamaarra hee'neenna isi aliidi ayiddi wiidayinohono qaesi nafarasi mannisi giddo beetekiristaane nookko manti 9 diro diikkiyosi timirtete mine tamaarranno togo di koodi ayiddikkiwa ha'ri dayemmo ma assattore kiise ashiimare xe kiise aqiidu ganiyoosin birra mitore xinqisiisire dayemmo kawii Addis Ababunni Shawai marumoro Magano haa're maroommoha lawaansana. Ma assattora hase xa marte togo asse karawate hatto asse rarraase di hatto asse rarraase konne kiseewo baalu huraaye hakkuyi gedensaanni hasiisaare gamba assi're dayemmo yee. Togo yee anera macca'yaraati coyi'ra eriho. Mannu godo'laare ikkitinoonte Maganu. Maganu qaale anga'neeti noo. Maganu qaale anga'ne coyi'raa mancho baala maara ammantinanni yinaare baala maara godo'litaa'ne woy poletikenya ikkitiyoro woy Maganu qaale agalaggaltaaro woynim wole teliko noonsaro anfoyekki manni arrawanna afoo coommitiyo daafira calla hashshano barrano insa harussintine arrawunna afuunni calla godo'liyaa'ne manni Sidaamu afoono coyi'raa ikko Amaaru afoono coyi'raaha ikko, Wolayittu afoono coyi'raaha ikko, manna lophe ballo. Maganu qaali lophe. Tini hawaariyaate lophitu gari lophe. Taaga kuloommo. Yesuusi ledo heedhe shashsheyo manni qullaawa ayyaana wo'mitu gedensaanni Mootichu Yesuusi kaihu gedensaanni jajjabba manna ikkite wongeellaho uurrite waajjinay manna. Lophaakki manchi dino. Maganu qaale ite lophaakki manchi dino. Lophaakki manchi dino. Shaanaa calla itiyo manchi hari afaani sagale seekke itiyo manchooti. Sharrame qeelara dandaanno. Seekkine Maganu qaale ofolline ita hasiissa. Magano nabbawa calla dandiitino ofoltine umo'ne umi'nenni itissinara dandiitine. Kuni wongeellu mannaho nabbawate kabbaade ikkino dikkino. Qullaawu Ayyaani konne wongeela borreessinohu ledo noo daafira, hihi yee togo asse nabbabaa mancho baala rosiisara manchu aleenni ledooti noohu. Kuni qaali mayyaannoro, ayera coyi'raaro, marichira coyi'raaro afaa gede assara wongeelaho Qullaawu Ayyaani konne borreessinoyi qaali ledo no. Borreessinoyere nabbawa dandiitinayiri baalu Maganu qaale techo jammartine aye dargano fantine nabbabbe. Qullaawu Ayyaani rosiisa hoogi'nero halaaleho Maganu qaale loosa dikkino. Soorra hoogi'nero konne Maganu qaale Maganu qaale assaahunna wolu maxaafi badaahu maatiro affinoyi. Konne maxaafa nabbabahanna rosaa mancho heeshshosi soorra dandiino daafiraati. Aye maxaafi soorrara didandawo. Kuni soorraa gede. ስለዚህ insa konne manna sabbakkaa wote Maganu qaale kisseti togo yaanno konni daafira togo assa noonke teeti coyidhanna macciishshineemmo. Mana godo'lantinoonte. Arrawu coommiyo daafira calla godo'lantinoonte. Tenne kule sa''ate hasi'reemmo. Sidaamu giddo 4 diro 3 diro tamalallase agalagala keeshshoon kawa daye xa Addis Ababa ofollammo geya. Lowo geeshsha wodani'ya kisameenna mararay manninke lakka ani beete Maganu mangiste wo'miyo yoommo manninke ada gana gobbaanniiti noohu yeeti daammo. Konne maxaafa konne kolishsho maxaafa giwiyo manni diki'ne ledooti noohu. Hiissidhinay konne kolishsho maxaafa ani haaro hajuujanna ra'ye abbeemmo'ne yee manna raashshiishaho. Me'ena me'eho? Haaro hajuuja abbeemmo Pheexiroosi yiinoni? Haaro hajuuja maminniiti daggahu? Haaro hajuuja Maganu cufiyo hajuuja layinkita daggaa doogo dino. Uyinoe hajuuja giddooti Maganu ninkera xawishsha aanno. Konni aana ledaahun, konni aaninni qannasaahun, qannasamo heeshshosi giddo ledaahurano cubbu no yee Maganu qaaleeti coyi'riyo. Coyi'riyo. Hatto assite Maganu qaale calla mitto kisse kubbite uminsa doogora barra wo'ma coyidhamanno afoo fantine hossinay. Haadhinoori mittiru nookki hagiirru calla minira higginay. Hakku hagiirru mini gede simmeete ikkino daafira dino. Layinki soodono insa borojjeeti. Lopha dino diro dironka. Lopha dino diro dironka. Lalu siitti nafaati qane diruyi diruyi sanuinna diruyi layinkita uminsa lophe amansa unuuna agure hayisso ita jammaraawe. Lalu siitti nafa. Shoolloona sajjoo ontaa diro, tonlenna lemoo diro beetekiristaanete giddo hee're lame qaale. Xaqqase wongeela sabbakaakki manni wo'miyo baatto mamaatiniro Sidaama. Higge Maganuyiwa qaaluwa higge. Mannuwi qaaluwa higge. Dogantinaa calla heedhinoonte. Manna dogaye minaalbaati mannu hee'rara dandiro bati'ro 4 dirooti woy 5 diro hakkuyi gedensa hakko mancho diaffinanni. Maganuno cince cince haare hoola. Gini mararsaa coyi layinkita wolu daanno woyiteno hakkuyrano borojje ikkate. Hakkuyrano borojje ikkate. Xibbe diro balaxxe ninke wongeela sabbakkiyokki ammantiyokki manni 2 3 diro ikkiyokki manni arrawo calla coommitaa daafira. Qaalensa seekkite coyidhaa daafira hakkurira ha ha yine hee'nay lophinayekkiha diro diro gabbarranna mitu poloti giddo silxaane hooggiyori hakkaanni hooggeho silxaane koma fultara kawaa higge daggiyori beete kiristaane ba sharrete usurtiyori e'inaata fultinaata hooggiyori ki'nera ko arrawote እነዚህ መንፈሳዊት አይደለም መገኖ አፍየረት ikkiteyo yitaare በጣም ያሳዝናል። mito wote macciishshinay insa barolla daggio መንፈሳዊት ammante nafa soqqanshote darga uyitaa'ne ikkiri mito mito wote asiraate nambaba calla gabbartinay heedhinay manna assite la'aari hakkuyira caala daggaade Maganu qaaliwa higge. Konni Maganu qaaliwa higgiro Maganu qaali lossaaho. Konni daafiraati Pheexiroosi bero Yesuusiwi xooqehu layinkita hige Qullaawa Ayyaana wo'mihu gedensaanni qaalu bashsho Yesuusi ammaani tamaarsiisisi wodanisira wo'meenna tini hajo kalaqantaa wote Maganu qaale abbanni coyi'rayi abbayi coyi'rayi abbayi coyi'rayi ayidde'ya xama assino. Hakko manni haymaanoote marra''aa mannaati kuleemmo'ne. Maganoho ninke tawokkayete yite heedheyo manna techo calla uurreehu ayirro Yesuusi Qullaawu Ayyaani wonshaho, Maganu qaali wonshaho, manchu lamu coyinni wo'ma hasiissanno. Pheexiroosi, Phaawuloosi lame malekite giddo lamere coyi'rino. Lamu coyinni taalo wo'ma hasiissaasi. Qullaawu Ayyaani wo'ma hasiissaasi. Ma yaanno Efesooni giddo? Qullaawu Ayyaani wo'me ago aggine dimbitinoonte yaa. Hakku dimba kayinni woxe hunatena. Qullaawu Ayyaani wo'me yaa. Diqullaawu Ayyaani wo'me callaati yino. Qolaaseyaasira mare sasete aana Maganu qaali wo'me yaa. Qullaawu Ayyaani wonshahu Maganu. Maganu qaali ninke umonke wonshi'neemmori umonkeeti. Seekkitine macciishshe. Koye hawaariyaate Qullaawu Ayyaani wonshanna la'neemmohu Maganu umosiiti. Maganu qaale kayinni wo'mate anganke nooha seekkine ita noonkeri ninkeeti. Seekkine rosa noonkeri ninkeeti. Qullaawu Maganu qaale illete ximbii'line guluphine diwo'mine. Maganu qaale tsalootenna tsoome taraaraho iima giddine gongo'mine Maganu qaali wo'mate didandiine. Maganu qaali manchu wo'mara dandaannohu ofollenna yanna ee konne Maganu qaale rosasinniiti. Konne Maganu qaale nabbawasisinniiti. Konne Maganu qaale macciishshateeti. Lophate dandiinanni. ስለዚህ lophitiyori wongeela qaale kultawote mannu mayyaanno ma asso? Ani cubbaataamona ma asso? Mannu gatate balaxe cubbaataamo ikkiyota ammana noosi. Cubbaataamo ikkiyota ammanaakki manchira Yesuus Kiristoosi masqalu aana reya isira turgume diuyitaasi. Cubbaataamo ikkiwa cubbunni umosi gatisara dandaannokkita ammanaa gede balanxe mannaho kula hasiissaati. Halaalaancho sibikate ati cubbaataamoho. Manchu baalu cubbaataamaho. Cubbaataamoho. Maganu ayirrinyi xe'eosiho. Konni daafira gata hasiissaasi. Cubbo konni cubbu dammo firde no. Hattee firde umokki gatisattora didandaatto yinanni wote baayisi baoommo ma assa hasiissae. Hakka woteeti Iyesuus Kiristoosi hakkuyi cubbikkira ree waaga kaffalehona iso ammani yinanni wote ammaneemmo haleluya ka'aahu. Xe'osi balaxe ammanino daafiraati. Pheexiroosino tenne kulaa wote baalisi Yesuus Kiristoosi gatisaanni isinni ammanne yinanni wote maahoyye yite 30,000 manni mitteenni ximqate hiitto assite xammaqqiyoro kayinni bafitsum kowiicho tsaanfoyekki daafira afate lowo geeshsha qarrisa. Mami abbini waa hakko mannira baalaho hiitto mame me'e barra gudiyo zirizere xaafanteyokki baa daafira ayittawoqi. ግን bahalisi mitteenni hakko barra xammaqante beetekiristaanete abaale ikkitannaati la'neemmo. Hakko daafira hatte sibkete massitu Yerusaalamete beetekiristaane fultaa gedeeti assitino. Insara Maganu hexxo wo'mitu Qullaawu Ayyaaniti agelgilootete doogonna barre fa'nantunsa sabbakkiyo sibikitenni mannu gatiyo daafira beetekiristaane uurritu. Beetekiristaanete giddo agelgiloote ደግሞ jammarantannaati la'neemmo shoyiliina lamete aana martine la'neemmo. Kuni manni gatihu gedensaa beetekiristaane daye tini hawaariyaate konni gedensaanni beroo gede gambate calla uminsa huuccidhaata ikkitukkinni wo'ma agelgiloote sabbakkanna la'neemmo. Wo'ma agelgiloote yaa mayyaate? Hawaariyaate hakkiicho marre la'neemmo woyte Maganu qaale hawaariyaate rosiisa jammartu. Baalisi Taaga Pheexiroosiiti shootto sabbakkihu. Xa sase kumeeti mannu dayino. Hakkuyi giddo hariyohu hee'rara dandaanno, katamaho gattewori kayi lowori no. Isxifaanoosi uu. Filiphoosi uu. Qachu qachu lowo doogo daggewora hakkiicho gattewo beetekiristiyaanete abaale ikkite. Hakkuri baala rosiisa hasiissanno. Hashshano barrano timirte tamaarsiissanno. Ofolteeti tamaar beroo gede sibikete sabbakkaayne dino. Xa timirte lossaari Maganu qaale tamaarsiisate manna siraati baallewu mangede. Ofolle tamaarsiisate. Hawaariyaate ofolte rosiissaa wote mannuno ishshee dayeti Maganu qaale rosawo. Ini Hawaasa daye agelgilote jammare isi daye agelgilote jammare haroommo afeyo mannu nafa shiimahona timirte noo yeemmote shoolunna sase manna agurreenna wolu daanno dino. Ani koye kolleejetenna yuniversitete me''e darga timirte tamaarsiisa faccasi agureeti Maganu doogo faneennae hakko manna wore wore mare agalagale tamaarsiisa noe haafae woqqasa dasiisae shoolu mannu der sambatu soodo dayino manni ga'a timirte noona amminayote dino Maganu qaale dasiraho tamaara hiitto ikke lophara dandamanno. Iddile hattoota mamii afidhinanni layinki sayikkita. Maganu uyino iddile horonsi'raakki manni layinki tatte afi'rara didandawo. Afi'rara didandawo. ስለዚህ Maganu qaale rosiisa ጀመርቱ ሐዋርያት ቁጭ ብለው ያስተምሩ ነበር ሐዋርያት። Maganu qaale mannaho rosiisara dandaannokkihu Maganu woshshiyo mancho di''ikkino kuleemmo'ne. Hawaariya ikkiro, nebiye ikkiro, astamaare ikkiro, wongeela manna ofoshshiishe mitto ikko, lame ikko, tonne ikko, kume ikko rosiisa noosi Yesuusi assihu gede. Yesuusi soqqansho giddo settayina onte anga rosiisu rosishshu agelgilooteeti. Wongeela sabbakiyohu tonaa onte angaati. Settayina onte ofolle hawaariyaatete ledo mito woyite dubboho, mito wote qaete, mito wote gubaete giddo heedheenna insa kowiicho bade xiyyaaqenna malse insawa qolay rosiisay sai. Hattee insa layinkita Yesuusi harihu gedensaa beetekiristaane uurrituta ofolte rosiissannaati la'neemmo. Konne manna በሐዋርያት ትምህርት ያ ሐዋርያተte rosonni mitteenni hibrete woni mittimma assitayi sagaleno mitteenni ittayi tsalootetenni jawaattayi mittee gamba yitu ያ ma assitayi ሐዋርያተte rosoy ወገኖች አስተምሩ Maganu qaale rosiisse ሐዋርያተte rosoy mittimmatenni mitteenni sagalensa ittayi gamba yite tsalootetenni mitteenni kaajjitayi shoolenkare mitte beetekiristaane qaxxi yite uurratenna halaalaanchu lophate kuni coyi hasiissaase. Rosu hasiisaase, mittimma hasiissaase, mootichu hurbaate mitteenni adha hasiissaho hakku yaa wongeela sabbakate. Mootichu hurbaate adhine wote anera mundeekki du'nantinoe cubbi'yara, maalikkino anera muraminoe tattaino yine ninkeneete ku'lineemmo wote hatteenni kakka'ne wolehono sabbaka hasiissanno. Wongeellu agelgiloote, mittimma, kuleemmo layinkita, umita timirte, layinkita mittimma, sayikkita Mootichu hurbaati shoolkita huuccatto shoolenti mitte wombare tini ofolleemmoti qaxxite ofolteenna uurriteenna ofolloommo shoole lekka noonsa lekka noose beetekiristiyaane ta'u qaxxite uurritara dandiitawo tini shoolenta beetekiristiyaanete soqqansho taashshine soqqammayi dandinayi ikkitiro beetekiristiyaanenke kaajjitayi hadhawo uurritayi hadhawo ስለዚህ መጠናከር tin kaajjishayi hadhaata ikkita Konni daafira te'elto Qullaawu Ayyaani wo'ma hawaariyaatete agelgilootete barre fa'nama Yerusaalamete beetekiristiyaane uurritanna uurriteoti Yerusaalamete beetekiristiyaane mittu axibii beetekiristiyaane. Woynim mittu ollii beetekiristiyaane ollaaho haxibiya yaa wolere dikkino. Mittu olliira nooti Maganu manni gambooshshi giddo assinanni soqqama giddo soqqamano hanafantannaati la'nineemmo. Qullaawu Ayyaani wo'manni dayino gumi konneeti. Umisi Qullaawu Ayyaani hexxo wo'mate. Layinkita Qullaawu Ayyaani hexxo wo'ma calla ikkitukkinni hakku kalaqewo bubbee kae gamba yino manniwa hawaariyaate bashsho Mootichu Yesuusi Kiristoosi Qullaawa amma'nitihu gedensaanni wongeela Yerusaalamete kayissine Daren martine kalqete macarrashu geeshsha sabbakkine yiinohu hakku loosi hanafamate. Hanafamate miraafeeti tini. Hanafamate fooliishshooti tini. Iyyerusaalamehu axibu kalaqamate. Hakko ollii giddo dammo mittu axibi giddo soqqammayti soqqama soqqansho hanafamate. Kageeshshi baalu Qullaawu Ayyaani wo'ma abbitino gumaati. Ninke heeshsho giddo Qullaawu Ayyaani wo'ma abbitino gumi maati? Hanni xa konne macciishshitinayiri umo'ne xa'me. Maati abbitinori? Agelgilootete doogo fa'nanteennanke donde soqqammanni hee'noommo? Axibii beetekiristiyaanenke giddo agelgiloote ayirrinse agalagala hasiissawo hakko noo axibiyu giddooti. Agelgiloote noo axibiyaho. Maganu afiyo beetekiristiyaane axibiyaho. Hakku ka'a mannulla looso mawaaqire fushshidooti ikkina Maganu afiyoti dino. Mannu noowa gamba yinowa hatte gambooshsheho Yesuusi gambooshshe. Halaalaancho soqqamonsho noohuno hakkiicho axibiyu giddooti. Ajjono, batidhono, buxameno ikko, dureeyyeno ikko, afi'riyoreno ikko, hoogiyoreno ikko, gaxarete hee'rahono ikko, katamu giddo hee'rahono ikko, Yesuusira soqqammayi soqqansho noohu olluu giddo noo Maganu gambooshshiwaati. Mishshinoonte hattee agelgilote. Gobba qole Kayisaari dino. Mitte hige manchu togo diie, Koodi yee, ate Maganu kaa'ie dubbu giddoyi fushshe yii. Kawiichira Addis Ababa abbe timirte seekkite tamaaratto gede doktoreetete geeshsha tamaaratto gede asseewohe. Mannu hasi'raate hakkii gobbara fulteno soqqante agalagaltayi noote. Maati layinkita wirri yite koye gaxarete xibiya beete kiristiyaane agalaggaleemmo yite kisamoottoni ati? Diie. Eediyu. Tini kisama ikkitiyoro mannu baalu kisama hasiissaasi. Anera geeshsha Maganu rosiisanne ko daraja iillummo gedensaanni leelteoe leelleoe halaali yuniversitete rosiisa diikkitino, kolleejjete rosiisa diikkitino. Mannu woshshanna atonna antu yinanna axibaho mannu qixxeessewa mare calle dodama diikkitino. Anera agelgiloote noohu koo'o eela Yesuusi noo dargaati. Isi dirre agelagele soqqamino dargaati. Hakkiicho mare soqqama macharaarino mancho assita ikkitiro, ee macharaaroommo yeenna baxxinohu. Wogenochi halaalaancho agalagalote noo xaano hakkootina, kawa iima higgine heddinanni umi'ne kalaqqino iimi giddo, iimu dino beetekiristiyaanetena, iimi giddo sheephitinanni woriidinni Maganoho soqqammanni darga agurtine, mannaho itissinannire hawaariyaate itissu gede itissinannire agurtine, Maganu anga adhitinanni waaga hu'nitinoonte. Baalisira Maganu kaa'lonke. Mooticha agalatunna ayirrinyu ikkohe, ledo'ya sayissino manna ati maassi'ri, tini viidiyo marte iillitaawa baala Maganu Anna atinsara kaa'lo assinsa, korosi giddonni atere calla ikkinore adhite heeshshonsa soorrantaa gede ati assi, Mootichu Yesuusi Kiristoosi su'mi huucci'reemmo. Dokter Teshooma Ayyele yinannihu Yuutuubete chaanaale nooe, hakkiicho e'ine koyira doole labbaata noota hattee kissine subscribe assitiniro aye woteno rosiiseemmo timirte ki'nera iillita'nera dandiitaa daafira hattee asse mannahono beekke. Tini agelgiloote xa daafurre agelgiloota ati sonunni assite sheera assinanni wote duuchu mannaati afi'raahu, hagiidhaahu, kisamaahu, lophaahu. Maganu ledonke ikko, layinkita xaandeemmo woy ga'a woy barra xaandeemmona hashsha togoo yannara agarre''e, keeruyi galle.